Keerella keeshshitinayira daa"ataanonke Sidaamu televizhiine sa'ao qixxaawonkeeti harunsa hanaffinoyeti techonke qixxaawonni muli yannara ministirootu amaale mini xaa yannara yannate qarra ikkeyo koroonu dhibbi ledo amarsiise wiinamu yanna lallawooti fushshe saeona konni lallawa gumulsiisate wodhono ministirootu amaale mini dagate riqiwamaano amaale minira sayiseenna wodho tinino gumulante loosu aanaati afantaawona konni lallawiti xaphooma amadose maa labbawo giddosi amadeyorichino hoollayirichi maati yaannohana hattono madawanya higge mangistete worroyi qoossubba ledo hiittoonni fiixoonsineeti gumulsiisa dandiina yaannohunni xawishshankera wosinchooti koyinsoommona. Koroonu dhibbi ledo amadame fuleyo lallawi xaphooma amadosi maati yine la"a dandiinanni? Danchaho koroonu dhibbi ledo amadame fuleyo lallawi xaphooma amadasi la'neemmo wote alaamisi hedosi konni awaaji konni lallawi widoonni hinge afi'nara hasi'noonni hasatto umihunni koroonu dhibbi taraawannokki gede hoolate already taraawinoha ikkirono badhera qollanni doogo aana looso loosate layinkihunni koroonu dhibbi korkaatinni kainohunni babbaxxiteyo gawajjo iillitara dandiitanno lawishshaho keeraanchimmate aana gawajjo iillishannoho xa'mo dino ikonoomete gawajjo poletiku gawajjo na togo togoore iillishara dandaanno daafira konne coye ajishate dandaami bikkinni tini gawajjubba lowo geeshsha manna gawajjitannokki gede ajishatenna gargarate looso loosate fulino awaajeeti woyim lallawaati yaa dandiineemmo. Wiinamu yannara yine fushshinanni lallawubba madawanya fulta lallawubba ledo maati noonsa badooshshu? Wiinama lallambara dandiinannihu sasu korkaati no. Umihu gobba gobbate aana invasion ingilizete afiinni invasion yineemmo woy amaarinya qollayi woyte worara wole gobba lawishshaho ninkeha Tophiyu gobba worartoha ikkiro qasse arasidhoha ikkiro xoornete woyim ola lallawate olu yanna awaajeeti yinanniha woy lallawaati yinanniha fushshinara dandiinanni. Tini umi korkaataati yaate wiinamu lallawa lallawate. Layinkihu gobbate giddoonni babbaxxino higgenna higgete aliidimma agarate aana qarru kalaqamiha ikkiro wiinamu yanna lallawa lallambara dandiinanni. Sayikkihu ingidi dagate aana kalaqamu kalaqote kaiminni iillitanno gawajjo woyim togo taraawanno dhibbi kalaqameenna hakkonne dhibba taqoxaxxarate woyim hoolate gargarate hedonni lallambara dandiinanni yaate. Silezi tini sase korkaataati noohu wiinamu yanna lallawa lallambayihu. Mayiraati sase calla assinihu yinannita la'nayi wote wiinamu yanna lallawi wona atiittonte gede wole yanna lallawinni baxxeyoho. Wole yanna lallawi maati madabanya yannaati yineemmotera lallambanni wote hasiiseyo coye higgetenni woyim seerunni gashshate hasiisanno yinanni eerira hasiisanno yinanni battalara baalantera lallawu fulara dandaanno. Wiinamuyihu kayinni baxxeyo garinni konni sasu korkaati aana fule mannuyita qoosso gaddaba. Tenne mabtete yineemmota dimokiraasiyaawe mabte sabaawe mabte yineemmore hattee qoosso gaddawanno daafiraati. Qoosso noosikkiha assa yannate geeshsha wossananteyo yannara hatto assanno daafira hakkuyi garinni baxxanno wole madabanya yanna lallawinni. Ministirootu amaale mini konne lallawa gumulsiisate wodho fushsheenna xaa yannara loosu aanaati afantawo dagate riqiwamaano amaale minino gumuleennana hanni xaphooma tenne wodho gumulsiisate wodhono maati amadose konni giddono jawuyi kayinsayiti hoolloyirino daga assitaakki gedena tenne hanni magari la'a dandiinanni? Lallawa sase lemoo lemoo woyim 2012 yaannohunniiti lallawu kiiro fulinohu kuni lallawi. Tenne konne lallawa harunse kae maricho hoollanniro maricho assinanniro hiikkuyi gari gargarranniro laeoricho zirzire higge zirzire haja ministerete mikire amaale mini fushshona yaannohunni ministerete amaale minira raa uyinonsa silxaane uyinonsa yaate. Tenne silxaane garinni ministerete amaale mini konne aschekkoye yanna lallawa asfatsamanni regulation woyim wona maati ittoro dahooma Sidaama afinnina wodho wodho wodhote kiiro 492 lemoo lemoo woyim lemoo 12 yaannohunni wodho fushshino yaate. Tini wodho fultinohu April lemunni lemoo lemootenni hanaffe loosu aana hossanniiti noohu xaatecho geeshsha na Amadose malabbanno yaannoha la'nummoro wode sette artikile geeshshaati, sette guffaati nooseti. Kuri giddonni waanna waanna gufooti yineemmo gufo sasenna hattono gufo shoolete aana nooreeti. Gufo sase kilkelaho, maricho maricho hoolloonniro tittirte ofoshshiishshannote. Gufo shoole qolte giddeetu no, mannu assara konne konne assa hasiissanno'ne yinanni giddeeta impooze assitanno, giddoyita mannu aana wortanno gufooti yaatena. Tenne sasente gufo amado maati yaannoha shiimare hala'lado ikkinohura zirziretenni qara qara ikkewo coye calla worammora mokkoreemmo, wo'naaleemmo. Gufo sasete aana la'nummoro lemiina lamala shiimmaadda gufubba noona, tini lemiina lamala shiimmaadda gufubbaati maa hoolloonniro, konni korkaatinni, konni lallawi korkaatinni hoolloonnirichi maati yaannoha wortannoti. Umihunni gambooshsheho, gambooshshu hoolloyeho. Gambooshshu yineemmo woyte hayimaanotaawe gambooshshe, mangistaawe gambooshshe, sooshaale maaberaawe gambooshsheeti yineemmohuno, hattono poletiku gambooshshe. Kuri shoolenka gambooshshe wo'mu wo'ma hoolloonni yiteeti gufo sase wortannohu yaate. Kayinnillana gambooshshu horonta hasiisannoho yine ammanniha ikkiro tenne hajo la'ara uurrinsoonni komite deerru deerrunkuyi noo daafira la'e ka'e insa gamaggante inni addaho hasiisannoho yite ka'e fajjitara dandiitanno gede awaaju worino. Kayinni xaphoomunni gambooshsheho yinanniri hoolloonniho yaannotaati worino. Gambooshshu yaa mayyaate yaannoha tiranni shoolu manchinna shooleho aleenni higewo mittu mini maate miila ikkewokki manni shoolu manni gamba yaannota hoolloonni yaate. Shoolu manninna shoolu mannira aleenni noohu gamba yaannota hoolloonni yitannote. Silezi amma'note tequwaamera gambooshshe assa didandiinanni, mangistaate tequwaamera gambooshshe assa didandiinanni, maaberaawete yineemmo gambooshshe like wi'la laweyore, sarge laweyore, tini maati tezkaara'oo yinannire hattoore laweyo gambooshshe assa didandiinanni. Hattoonnino poletiku gambooshshubbano assate difajjinoonni yaate. Umi hoolo, umihu hoolloonni coye konneeti. Layinkihu handshake yaanno ingilizinyuna maccabaabet yineemmo, koye manna anga amande ka'ne keere haarateno ikko wolu korkaatira mimmituyita anga amada hoolloonnite yaate. Keere haarateno ikko wolu korkaatira yineemmo woyte mannu mito woyte keere haarate calla ikkikkinni anga mimmituyita amade doogote hara huneetino heeraana, kuri baalu mimmituyita anga tacabaabaxa woy anga amada layinkihu hoolloonni coyeeti yaate. Sayikkihu tiranspoortete agelgiloote la'annoho. Tiranspoortete agelgiloote la'annohunni baaburunna kaameelu hodhishsha hattono katamu giddo assinanni hodhishshubba lainohunniiti kuni rayi worinohu, wodho wortinohu. Gobbatenni gobba taraabbanno woy tayisse hadhanno yinanni jajjabba kaameelubba mittu katami, mitti killile giddo mittu kataminni wolu katamira hadhannori hattono lame babbaxxitewo qoqqowubba mereero assinanni tiranspoortera hogowate wolqansanni 50% calla hogobbanno gedeeti yinoonnihu. Xibbee manna hogowanno, ontawo manna calla hogowanno gede, hakkuyira aleenni hogowa hoolloonnite yaate. Ontawo manninni sa'ne hogowa hoolloonnita ikkewo gedeeti worannohu. Itiyo Jibuuti baaburi hogowate wolqasinni 50% calla hogowanno gede worroonni. Addis Ababaho noohu konne shota baaburaati yineemmohu kayinni lemiina onte persente calla noosi wolqa giddonni lemiina onte persente xibbee hogowaaro alba lemiina onte manna calla hogowanno gedeeti worroonnihu. Baajaaje'oo laweyori lawishshaho ninke akkawaawera roore koreeti rayannohuna baajaaje mitto mancho calla hogowateeti fajjinoonnisehu, shofeertichaho oofaanchoho gobbaanni. Motorete haja laeehunni motore oofaancho calla haadhe hadhanno gedeeti fajjinoonnihu. Wole kayinni taaksubbanna shiimmaadda makiinubba 50% hogowate wolqansanni ontawo, tonaa lame hogowanno, lee mancho hogowanno gedeeti assinoonnihu yaate. Mini makeenanna wole gillete makeena laeehunni kayi oofaancho agurranna 50% calla hogowanno gede yaate. Oofaanchu ledo onte manna hogowaha ikkiro lame mancho calla, maati sase mancho oofaanchu ledo calla hogowanno gede fajjinoonni. Sayikki hoolloonni coye konneeti. Usurammo manna xa'ma hoolloye wo'mu wo'ma polisete xaawira noohura calla sinqe shiqishanno manni bisunni xaadikki akaalete xaadikkinni masse higara dandaanno. Alkoolete agatto hirranniwa baareno ikkito hashsha mannu millisanni tazinaanna'anno bassa hoolloonnite. Hakkiicho agelgiloote aa didandiinanni. Hotelete gobbaanni noohu baalunku hoolloonnirichooti yaate. Hattono manna gangalantanni olliino hoolloonnihu. Caate qamaisiisa shiisha oo lawinorichi minna fane kae looso loosano hoolloonnite. Tiyaatire oo lawinori babbaxxewo garinni manna azinaanna'anno gambooshshino hattono hoolloonniho. Kunino gambooshshe ikkewo daafiraati zoro zoro. Mittu xarapheezira hoteele fajjinoonninsa looso loossanno gede, ነገር ግን xarapheezu riqete agara hasiissannonsata mannu riqete agara hasiissannonsa gede hattono hoteelete akkayira waanna hattoore lawinore saniteeshinete ወይም keeraanchimma agadhinanni uduunnicho wora hasiissannonsa gedeeti yinoonnihu. Gobbate giddora eano ikko fula hoolloonnite. Itophiyu giddoyidinni wolewa fula didandiinanni. Itophiyu giddoonni millisa didandiinanni, eano didandiinanni. Kayinni Itophiyaawe ikkitewo qansooti callu baxxewo garinni gobbansa e'anno gedeeti lallawu fajjannohu. Konni ኮቪድ 19 lainohunni marraja aa hoolloonnite. Wossanantewo akaalate calla marraja aate dandiitanno gedeeti yinoonnihu. በተለይ ኮሚቴ hakkura gobbaanni noore hoolloonni gedeeti worannohu. Mine akkaraayya'aa mannooti takaraye fajjitukkinni fushshe harisa didandiitanno hoolloonnite. Hattono waaga leda didandiitanno tinno hoolloonni. Insa fajjonsanni fulte hadhuro ikkina giddeessate dandiinannikki gede. Gillete taqwaamara loossanno sarratanyoota wulensa mura didandiinanni tenne sa'aatera. ስለዚህ looso loossono loosa hooggono wulensa qaxxaltannota ikkitanno gedeeti worroonnihu. Alba xaande ka'ne rosanna rosiisate amanyooti baalunku hoolloonniho. Minalbaati kunino amma'note minnannino ledo amadisiisa dandiinanni. Kayinni roorenkanni tenne madabenya timirteeti yinanniti albunni xaande ka'ne rosano ikko rosiisa dandiinanni yinanniti hoolloonniho. Hattono geemete agelgiloote ለምሳሌ koye puuleoo jootoneoo wayioo yinanni geeme hakkuri hakkuri hoolloonnire ikkewo gedeeti worannohu. Ispoortete wudiddire mannu gamba yee ispoorte loosa kuri baalunku hoolloonnireeti. ምንድን ነው ርቀት agadha hooga wonate xa'mo ምናልባት konni ledo amadantannote. Lamu manni ayeewano heero agelgiloote uyinanni battalarano ikko babbaxxino battalara heeranno wote lame qaafo ikkitanno geeshshiwa mimmituwiinni xeertira hasiissanno yinannitaati woreehu. Hattee agadha hooga hoolloonnite. ምናልባት hoolloonnite yine kowiicho worro gedensaanni xa'mamooshshuno ledo daannoha ikkewo daafira ha'nayi wote ikko ofollinayi wote ikko intayi wote saga'linayi wote ore aye agelgilooteno afi'nara baanke ha'nayi wote ikkara dandaanno. Waa dirri'nara በተለይ xa gaxarete ninke manni waa dirrara maranno wote duuchu manni gamba yee dirrannona hakkuyi mereerira assinanniti mannu mannuyi ledo kikkisamanno ikki gede ajayi ajeenna lame qaafo geeshsha lame seeda qaafo geeshsha mimmituwiinni xeertira hasiissannosi yaannoha duu'ne worroonniho yaate. Looso tira didandaanno agelgiloote uyitanno taqwaammara loosanno manni lawishshaho baanke ora elektirikete agelgiloote እንደዚሁ maati telekominikeeshinenna hatto hattoore giirate agelgiloote giira gargarate agelgiloote kore lawinore loosanno manni looso tira didandaanno, looso astawaggulano didandaanno, loosunni agure fuleemmo yaano didandaanno yannate geeshsha. Kuri baalu giddeetu gede tungoonniho yaate. Gibirinnu agelgiloote uurrisa dandiinanni. Tiranspoortete agelgiloote konne kaargo ikkiro hogowu tiranspoorte uurrisanna hoola didandiinanni. Hintsunna gimbaatu looso lainohunni hoola didandiinanni yinannihu. Faabiriku looso lainohunni hoola dihasiisanno yaannorichooti awaaju axeqaalaye kilkelu gede asse woyi hoolloonni coyeeti yee kae worannohu. እና jeefote noohu hasiisannokki garinni daga rabbashannoha shabbarara dandaannoricho konne ኮቪድ lainohunni marraja finca dihasiissanno yaannohunni tenneno hoolloonni tegbaareeti yeeti worinohu. Awaajjuyti wodhono hoolloyerichi tini wodho addinni xa ninke daga heerate amanyootise dagoomittete heeshsho gari ledo albiti higge mangistete worroyitino qoosso noona tenne lamenta qoossona hiittoo gariiti fiixoonsine gumulsiisa dandiinayi kuni awaajji fulaha yaannohano isi amadisiinse xaa yannara ninke qooxeessira la'neemmohu gamba yaa hoolloyiha ikkiro dikkote qooxeessira xaano mannu gamba yee harate widoonni la'neemmorichi woyyimmate yinayirichi hakkeeshshi geeshsha leelleyori dinona dhibbu iillishayi no qarrubbano la'niha ikkiro Konnena hiittoo gariitiyya gumulsiisaano bissa gumula dandiitahu loosu aana kuni awaajju saa gede assa dandiitahu mitte amadisiin. Ingidihi kuri baalu hoolloonniha ikkina hiikkuyi garinni ayeti asfatsamannohu hiikkuyi garinniiti asfatsamanni wotena wole qoosso ledo noorichi maa lawanno yaannoha laeehunni so lame coyeeti noohu mittu gargarooshshu loosooti layinkihu qixaatu loosooti. Gargarooshshu loosooti yineemmo woyte kuni hoolloonnirichi ikkayino dikkeyo yaannoha gargarate loosooti. Layinkihu ደግሞ ክልከላ ሳይ ካኤ ወንጀሌ ወንጀለተ እንግዲህ ክልከላ ወር ገደንሳኒ ወንጀል loosanno mancho qaxxaate loosootida asfatsamanni woyte mayi garinni ikka noosi yaannoha la'neemmo woyte wona eote kayisummonte gede konni awaaji alaami maati? Well, health emergency yinannihu keeraanchimmate emergency tini mannuyita dagannita keeraanchimma agarate fultiyo emergency sase emergency giddo mitte emergency እንግዲህ alaamise mite ኮቪድ taraawannokki gede assate layinkihunni taraawinoha ikkiro qannasate qannasate looso loosate sayikkihunni konni ኮቪድni kaehunni dagganno gawajjo gargaratenna ajishate yaate. Konni alaami ledo fiixxannota ikka hasiissanno gargarranni wote loonsanni loosi lawishshaho ga'labbote bisono ikko aqaabe higgeno ikkito komiteno ikkito manna gargartanno wote konni aጠቃላይ alaami ledo fiixino garinniiti harisa hasiissanno mite layinkihunni gaddambayikki qoosso no awaajunni konni አስቸኳይ ጊዜ ወይም emergency awaajubbanni ወይም wiinamu lallawinni gaddambayikki qoosso no kuri giddo mitte maati mannihimmate qoosso yinannite maati inhuman and cruel treatment ta ingilizetenna mannihimmasi kisannokki gede kisamatenni agaramate qoossooti yine tirrammora dandiineemmo. Mittu manchi amadamaaha ikkiro higgetenni looso loosanno basera wole wole doogonni babbaxxiteyo mannu ledo assanno transactionera mannihimmate qoossosi agaranteyo garinniiti ikka ኢሰብአዊ ikkeyo garinni gargara didandiinanni. Mitte hoolloonniti iseeti aye lallawino aye emergencyte lallawino gaddaba dandaannokki qoossooti yineemmoti ኢሰብአዊ ikkeyo doogonni mancho amada didandiineemmo yaate. Amada yeemmo wote ኢሰብአዊ ikkiteyo doogonni xibba gargarrayi hee'noyi daafira ኢሰብአዊ ikkiteyo doogo horonsi'ne gargarrammora didandiineemmo yaate. Konni daafira tenne lamenta hedote giddo worreeti gargarate looso loonsanni woyte. Lawishshaho ኢሰብአዊete yinannihu bisisi aana ordichisi aana ayirrinyisi aana qarra kalaqanno garinni mancho tirite assate dandiinanni yaate እና hakkuyi garinni gargara hasiissanno.